Qué bien se siente hidratarse, porque el cuerpo necesita hidratación. Qué rico. Bueno, lo que te estaba diciendo, cuando te alimentas bien, no solamente se va a ver en tu piel, se va a ver reflejado en todo tu cuerpo. Tus órganos necesitan nutrirse. Tus células cada día se desgastan, ya sea por un estado anímico, por emoción, físico, mental. Todo esto nos genera desgaste.